Kehang alamthe ke asiti nanglitum long rest lo ko jo, chini le, chini-etlo. Kopi apotsi kehang lo ke, hala asiti along masi aim and objective ta chetok-et. Itum Karbi Club alongsi doji pulo, amat hadak ke kasa-ur chot kali. Anghap anta ingkir kedet lo ke, lapen anghap ta inglap lo. Ingtan ta thang ke saphap ke sa-ur pik. Lut un-e, uri ke-ong suk kali. Aphrang ta nelitum ningkan pho aphrang ta klem lo, nelitum methang si sapha-et si meeting dodam. Pini hadak ke doji pulote nini bak sapha lo pen sinai sinai mane rik peme mete cheplang. Baso ke dua khai ta ave, lang ta ave, electric current ta hadak abang ke ave. Along aprek dodamji pulo, hala along aprek ke bang methang methang atum, lapen itum abang ke methang club abang ke ave kudet, amat pini therapy ke methang abang dodamji abang. Dak abang ke, dak abang ta kaprek ho, seta amen abang ke Diphu pu apot dak abang ke. Lasi dak abang ke adu turun. Neli hem amethang masi neli hem ta la-an pen amonit ke meeting kedo hall. Pada kake joije pon. Weekend kakhoros ke an la chothudet unji apot. Ahok alam. Pada abang ta organization atum matha detji pini amethang hem le pu. Chepithek beret lapu. Ako matha detji pini masi neli methang hem nang hang haidet. Pini kehang nanglitum kadokave ta kevang apot, kedo-an ta kevang apot nanglitum aphan choro pik. Kadokave aphan ta welcome. Kechengsi labangso meeting nangji ke. Hello, pangana ka dei. Ilitum akehai Soi Rongpi akehai lapen ke Robindro Rongpi, Babu Sing Ronghang, alanglitum neli along, neli si kepha lo sir ni. Amatsi chingkibom, chingkibom amatsi son longle bang corporate atum aphan jorlap, lake ili langdun rong ke kalilo cuma. Seta aboi dojing pen Diphu amat demonstration dona lang puyo. Procession seta dundun nangpo, lapu abang lo di, amat thake. Procession le dunde te demonstration ke dunchot ke chok ke chok ke. Laso alam lo ching pini. Kachingvai ni ke laso alam na. Nanglitum sitame abangphutin ta labangso corporate atum aphan longle kipi kopi apotsi kipi ma. Lapen la non kipi tang ansi ingtin ington kok koma. Kalite api pithubom ilang ma. Pithubom lote ko-an alimit latum damji. Labang helo, itum kachini nangji pusi amatha. Laso alam nanglitum ningje tame, nanglitum aphan ta choningrilo, ilitum kachini dam ko-an lo ma. Athema nanglitum ajahak atum ke dak administration council along ta dambom atum ta do apot jo. Chepemesen atum ta nong aja dolang apot arlo le akaprek le ta ta ke chepemesen atum ta dolang. Lapusi nanglitum chinidun thu muchotji me lam bang nelitum apar. Lasi non pini a-meeting abang ke lalo nanglitum aphan kadokave aphan ta choro lo kevang apot. Kevang un-e atum ason kaprek kaprek pen apotsi vang un-edet lo tahai. Nangkhang dun ta do tahai, kangtum te dun ta dolo tahai. Seta lake itum ning oi-edet nangpo. Ilitum kecheng ako ke kai ta monit ke nang suspect dunpo japo pen nangtum haihe. Ako mane nangpudet nang. Ako nangdundedet lo. Lake matha-o nangnedet lo ilitum. Lasi non ke neli kehang abang apotsi neliphan si hangtu uli alanglitum dai pu. Neliphan si hangtu pusi pu. Lapu amatsi neli APHLC pen neli thekdet pule keklem kali. Hangtu pulo lasi neli hang hanglo pini. Ako nangkelang ke ako hangtu kelang. Muthe poisa ke khoros dam nelitum ke APHLC atum ke dukpik hangyang. Lapot pini ta kobat lo na non ta khoros anta na ko ke pina lang ta dolang. Lasi Lasi sa abang vanji tahai, sa abang nelitum APHLC amonit atum si, itum ingjir marli atum si sa pine kedam pulo. Lasi mesen alam lo. Non lasi neli kadokave aphanta nanglitum apart nang-engage aphansi kaningrilo, ason kaprek a-subject ke avelo ta na kedi, la pini ke chingvai kedi, ason kaprek a-subject ke nangnelo, la na. Lasi nanglitum kubu tame non kopisi klem nangji ma, klem nangne cuma dam ko mana. Lapen ko-ansi latum keklemji la non,